បាទសួស្តីបងប្អូនថ្នាក់ទី12ទាំងអស់គ្នាបាទយើងវិលត្រឡប់មកកាន់វីដេអូថ្មីមួយទៀតហើយថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំនឹងលើកយកលំហាត់ limit ចំនួន3មកដល់បញ្ជាក់ជូនដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែត្រៀមប្រឡងសញ្ញាបត្រមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិនៅពេលខាងមុខនេះដែរណាបាទសង្ឃឹមថាលំហាត់ទាំង3នេះនឹងជាជំនួយបន្ថែមទៀតដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទអ្នកមិនទាន់បាន subscribe អាចជួយ like និងជួយ subscribe ទៅដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីថ្មីបន្តទៅទៀតណាបាទតោះឥឡូវកុំឲ្យខាត់ពេលយូរតោះយើងទៅដោះស្រាយលំហាត់នឹងទៅអស់ទីបាទអញ្ចឹងយើងមកដោះស្រាយលំហាត់ហ្នឹងគឺក៏យើងកេនីលីមីតមិនអញ្ចឹងហ៎គឺកនេះគឺលីមីត x ខ្វាត់រ៉ូត1នៃ x ការ៉េ -4x + 3លើ x គីបដកនឹង x ការ៉េ + 2x + 2ណាលំហាត់នេះគឺជាលំហាត់លីមីតបាទហើយខនេះគឺក៏យើងគេនេះលីមីតនៃ x ខាត់រ៉ូ2នៃ x ដក2ចែកទៅនឹង x ស្វាយគុណ3ដក x ការ៉េដក x ដក2ហើយគោនេះគឺយើងមានលីមីតនៃ x ខាត់រ៉ូដក1នៃ x ស្វាយគុណ4បូកនឹង 2x គីបបូកនឹង 2x ការ៉េបូកនឹង 2x បូក1ហើយចែកនឹង 3x គីបបូកនឹង 2x ការ៉េដក 5x ដក14ណាបាទអញ្ចឹងលំហាត់លីមីតនេះគឺយើងបានរៀនរួចមកហើយណាអញ្ចឹងយ៉ាងនេះយើងនឹងលើកយកលំហាត់តែម្ដងទៅណាបានយកមកដោះស្រាយតែម្ដងតោះឲ្យកុំឲ្យខាត់ពេលយូរតោះនិយាយដោះស្រាយលំហាត់កទាំងអស់គ្នាបាទលំហាត់កអញ្ចឹងលំហាត់កនេះគឺយើងមិនដឹងថាវាចូលរៀងអ្វីទេណាបងប្អូនអញ្ចឹងយើងជួសមួយចូលទៅយើងនឹងថាវាចូលរៀងអ្វីហើយអញ្ចឹងជួសមួយចូលទៅបានមួយការ៉េហើយជួសមួយទៅ1 * 4 = 4អញ្ចឹងអានេះគឺបូកបញ្ចូលគ្នាគឺស្មើ01ពីយកស្មើ0ហើយដលែកខាងក្រោមនេះគឺស្មើនឹង1ហើយដក1ហើយបូកនឹង2ដក2អញ្ចឹងក៏ស្មើ0ដែរអញ្ចឹងលីមីតនេះគឺរៀង0លើ0ណាអញ្ចឹងដើម្បីដោះស្រាយលីមីតរៀង0លើ0អ្នកនរគ្នាត្រូវដឹងហើយណាគឺយើងត្រូវដាក់ពីយកនឹងភាគបែងជាផលគុណកតាហើយយើងសម្រួលកតារួមចោលបន្តមកទៀតគឺយើងគណនាលីមីតកន្សំថ្មីណាបាទតោះឥឡូវកុំអោយខាត់ពេលយូរតោះយើងទៅដោះស្រាយទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងភាគយកនេះយើងដាក់ជាផលគុណកតាមកយើងដាក់បានមិនបាច់ដែរគឺ x ការ៉េ -4x + 3គឺយើងអាចសេបានថា x + 1កថា x + 3គឺយើងអាចបំបែកជាវិធីគុណខ្វែងបានងាយក៏បានដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចែកតួកណ្ដាលក៏បានដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទហើយដល់ឡែកខាងក្រោមនេះគឺយើងអាចទៅសេយើងបំបែកវាអញ្ចឹងមកណាគីប.x ការ៉េបូនឹង 2x + 2នេះគឺយើងផ្ដុំវាម្ដុំហើយតំណេះគឺយើងទាញ x ការ៉េជាកតាមកយើងបាន x + 1ហើយតំណេះយើងទាញ2ជាកតាមកយើងបាន x + 1ណាអញ្ចឹងគ្រាន់តែយើងទាញជាកតាហើយខាងក្រោមនោះគឺមិនទៅបានជាផលគុណកតាទេអញ្ចឹងយើងត្រូវទាញ x + 1ជាកតារួមសិនមកគឺយើងបានបែបនេះមែនទេបងប្អូនបាទអញ្ចឹង x + 1កតា x + 3នៅខាងលើនឹងហើយតោះនេះគឺយើងទាញ x + 1ជាកតាមកគឺបាន x + 1កតា x ការ៉េបូក2អញ្ចឹងក្រោយពីយើងដាក់ភីយកនៅភាគបែងជាផលគុណកតាហើយគឺយើងមិនត្រូវសម្រួលកតាណាដូចគ្នាចោលមកអញ្ចឹង x + 1និង x + 1នេះគឺយើងត្រូវសម្រួលវាចោលដែរហ្នឹងអញ្ចឹងយើងសម្រួលវាចោលទៅគឺយើងបានលីមីតថ្មីគឺយើងបាន x ខាត់រ៉ូ1នៃ x ស្វាយគុណ x + 3លើ x ការ៉េបូក2មែនទេបងប្អូនបាទអញ្ចឹងក្រោយពីយើងសម្រួលបានអស់ហើយគឺបន្តមកទៀតគឺយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើការគិតលីមីតតែម្ដងអញ្ចឹងយើងគិតលីមីតគឺយើងចំនួន1ចូលទៅក្រណាមាន x គឺត្រូវបានចំនួនដោយ1ទាំងអស់អញ្ចឹងយើងបាន1ដល់3ហើយ x ការ៉េជួសទៅបាន1ការ៉េបូក2អញ្ចឹងយើងគិតនីបូកដល់វាទៅយើងនឹងឃើញចម្លើយដល់2លើ3អញ្ចឹងលំហាត់តនគឺឃើញចម្លើយគឺដល់2លើ3គឺអត់ពិបាកទេហើយសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់នឹងយល់ណាតែឥឡូវយើងតែកែលំហាត់ខទាំងអស់គ្នាបាទចុះត្រង់នេះគឺយើងអាចដាក់ដូចនេះអញ្ចឹងមកណាបាទចុះយើងតកែលំហាត់ខទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងយើងបានលីមីតនៃ x ខាត់រ៉ូ2នៃ x ដក2លើ x គីប.x ការ៉េដក x ដក2អញ្ចឹងរៀងនេះក៏ចូលរៀង0លើ0ដែរណាបងប្អូនអាចជួសមកទៅយើងដឹងថាវារៀង0លើ0ណាអញ្ចឹងកាលណាវិជោតម្រងរៀង0ទៅ0គឺយើងត្រូវដាក់ភីយោនឹងភាគបែងជាផលគុណកតាណាហើយសម្រួលបតារួមចោលទៅតែមកយើងគិតនីលីមីតណាបាទអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមដាក់ជាផលគុណកតាភីយោនឹងភាគបែង
chương ví dụ thì cứ dùng ba trăm đạn chỉ pho cần ta thì dùng đạn cơ tí để lại gram thì cứ dùng ai đạn vị chỉ pho cần ta tam để gì tiền vi mà nó và tam để gì đồng vi hay tiền chỉ cần ta mà nó chứ dùng ai đồng vi dùng tới thì cứ dùng ai cùng bay vi dùng tới nó và trước đó nó cứ dùng cùng bay vi tới cứ dùng cùng bay đó ích kế nó dùng ai sẽ bàn thật đó pi ích kế bố bộ ích kế chứ mà đam vinh chứ anh tập nhé đầm bầy ghi sư lúc nóng cáp đồng tạm cái đòi tiền và chân cái bây giờ bầy bàn chân hai cái dương chập một cu cái này mẫu là cặp ít kíp đọc bì ít kể một cu thì viết hai đợt lệ cái đấy đọc ít đọc bí cái dương chập đồng thế chứ dương chập mẫu cái dương bàn bèm đỉnh mà chân đọc ní chân ít kíp đọc bì ít kể cái dương kì ít kể chỉ cái ta mẫu cái dương bàn ít đọc đọc bì hai tập này cứ ít kể đọc ít đọc bí cái dương bầy chỉ cái ta mẫu cái dương anh sẽ bàn ít bộ mũi cái ta ít đọc đó pì nữa, đó nó cứ những ai tự phơi tam vị thi bằng bệ tu các bạn, được gọi vị thi còn quen nạ ti bằng buồn các bạn đó bạn nhé. Bạn chương coi pì dương bằng bệ bị bàn hái cứ hàng cái đó mới cứ mình toàn bàn chỉ cả ta đấy, dương đầu tiên nhà về để đổi cái cứ anh đọ pì chỉ cả ta mó. Bạn chương như đầu tiên anh đọ pì chỉ cả ta mó cứ dương bàn anh cà rế mình chứng sau anh cà rế hay sau anh bộ bộ mùi nữa, chương như đại vi dân máu cứ dân ai sẽ bị chìm hoặc cùng cả ta bàn hơi chân cơ bị dân tôi sẽ bị chìm hoặc cùng cả ta bàn hơi cứ dân chập đam sầm rù tới anh đọc pí nên anh đọc pí nó cứ sầm rù ở hơi chân nó sao limit này anh khen tổ pí nấy cả nào dân sầm rù ở thì dấu cứ mà mũi lỡ anh cái đấy bộ anh bố bộ mùi và tham mất tiếc cứ dân phơi ca kiện như limit tầm đó đó nè kiện như limit cần xong thầm mày tầm đó máu cứ dân chùm nua ở bao giờ là bên đấy cứ khát tàu pì cho mình thấy ở bao giờ cứ mà pì chứ như chúng đua về còn lại ở tầng off nằm đó dân dân nằm ba là dân mình on được này cứ được ban pì cái đấy hay bộ pì bộ bộ mùi dân dân phơi cả bộ đỏ tiền mó cứ dư nằm bán cầm lại bảo viết cứ mà nằm mùi lơ bảo bảo cho phật tham pì cái đấy bốn bốn bộ pì bộ mối cứ bảo mà nó chắc bán mùi lơ bảo bảo dân lâm hạt ก็ให้หนึ่งข้อนี่คืออัตบาติการนั้นตอนนี้สเกลปีลำเนิมในการรัศดาลำหันนั่นคืออัตบาติอันนี้บ่าจัมปูฮะลำหันเรียงโซนโซนคือยังเราทวีแบบหนึ่งนั่นตอนนี้ต่อแล้วยังตะไกลำหันโก้คือจีลำหันจงกรอยตอนนี้บ่าต่อยังลำหันโก้นี่คือมันข้อปีมนตีคือลิมิตในเอกตรดอกมวยนี่คือการยังเกี่ยนี่ลิมิตในเอกตรดอกมวยนี่ในเอ็กซ์ไวคอนบูนโบปีเอ็กซ์ไวคอนใบโบปีเอ็กซ์การ์ดโบปีเอ็กซ์โบมวยไฮใบเอ็กซ์กิฟโบนึงปีเอ็กซ์การ์ดดอกพรามเอ็กซ์ดอกดอกมวยจะเอาไว้เดี๋ยวยังเราฟื้นยังเราฟื้นอย่างนั้นเอาพิโยนำเพื่อใบคลาดิเชียพอคนกับตาจะยังเราจะบ่มเป็นยืดกับบ่มใบอย่างนั้นเอาเวียคลาดิเชียพอคนกับตาเหมือนเช่นตอนนี้โอเคจากตอนนี้คือยังอาพิโยนี่คือยังอาจจะผมไปวิจิกตาบ้านนั่นแหละไอ้สวยคนบุญบุปีเก็บนี่ยังอาผมไปวิจิตรวิตรดาดนั่นแหละปีเอกเกรย์คือยังอาเซบันทับเอกเกรย์บุเอกเกรย์จึงบ้านปีเอกเกรย์สมดังเวงหายปีเอกบุมวยนี่คือยังตุวิตรดาเยี่ยมผมไปตากลายปีเอกเกรย์ดิจังกระไรปีเยอะผมไปบ้านจังหายคือยังตัวเมืองกระรองมาดองนั่นกระรองนี่คือยังมีใบเอกเก็บบุนั้นปีเอกเกรย์จะตอนนั้นก็คือผมไปปีเอกเกรย์นะปีเอกเกรย์คือยันเสียบันทาใบเอกเกรย์ดอกดอกเอกเกรย์จะดอกเนี่ยตั้งคือสมานปีเอกเกรย์ได้หากในบันกิตราผมไปคือดอกใบผมไปอย่างนั้นเอาไปทลายติดเชื้อพอคุณกิตาจะมาคือผมไปแบบหนึ่งนะเอาอย่างบันดอกพรำไอ้ดอกบุญตัวกระดาษจะตอนนั้นคือผมไปทำปีเอกเกรย์ปีเอกเกรย์ดีประมาณหนึ่งนะจังกระไรปีเยอะผมไปบันหายคือยังจับดำดอกมะกู้หายยังตีนจีกตามอ่ะนะบ้านจังจึงปดมเวียนจังหมออตอนนั้นคือปดมตึกใบแต่มาโดนนะปดมตึกใบให้กิตินเอกเรจิกตาจังตินเอกเรจิกตาเอกสไปคนบุญคือสั่งเอกเรปีเอกกิฟคือตินมวยบัตรสั่งปีเอกตอนนั้นเอกเรตินบัตรคือสั่งมีคนมวยตอนนั้นคือยังปดมเวียนธรรมดาหมออันมีไอตินเจให้กับกระดอมนี่คือยังตินใบเอกเรจังใบเอกเรมอคือยังบ้านเอกดอมไอ้บกมวยมันจะตอนนี้จังตีนมอสนะสาวไอ้ตอนนั้นตีนอ๋อมอสสาวมีคนมวยจังบ้านไอ้บกมวยห
hai cái đó mới cứ dương tiên sinh nhạc đó chỉ ta mới cứ dương bàn ấy cả đấy cả nà tiên sinh nhạc đó chứ trong bài pro sinh nhạc chứ bộ phạm ếch bộ bộ buồn á và chứng coi bị dương phần chân bàn hỏi cứ dương chập đàm thuộc về nát ai phát được chiếc hoa quân kết ta chứng dương mơ phía dụ nâng cứ bị miền ở vầy được nên chứ dương tao tiên vị trí ta mình chứ ếch cả đấy bộ bị ếch bộ buồn ní anh ấy có đôi khi đà chứ dương tiên vị trí ta hay phía bài ní đôi chia mình tên đôi khi tên trên do dân tập phòng bay trong này đóng tiền đó. Ok ta nhưng mà ví dụ nếu cứ dân ai đã chụp hào của người ta bán hái cứ dân tiền ấy cái bộ phí ấy bộ muối chỉ cần ta hay dân sau ấy cái bộ bộ mùi trong này cứ tiền bán tất là sau mình còn mùi đó hai cái đó nếu cứ dân mình toàn bán chi hào của người ta bán tế là sao ta khăn này cứ vì mình toàn bị người ta nào để rung thì trước khi phòng bay ấy cái bộ phạm ấy bộ muối ấy khai từ chi ấy bộ mối cho ta ấy bộ buồn á thì một vậy chỉ cần ta máu như ai phòng vậy tua cả bán được công ty quân của anh cả bán á mà được cả data cả bán đà ok chương cái đôi bây giờ chơi chương bán hết cứ dương mưa phía bên bao giờ cứ miền cả ta rùm được cái này miền cả ta rùm được cái này chơi những tin vì chỉ cả ta rùm máu à càng lớn cứ dương ai từ xe bán thả ấy cái bộ phía ấy bộ mối cứ dương xe bán thả ấy bộ mối lợi ấy cái này nữa mà cho được môn hay cái bộ mối được là hai cái đó mới cứ dùng tiền ấy bộ mối ấy bộ mối được cái nó cứ chỉ cần ta rúm cần sắp bay ấy cái thế đó nâng ấy đó buồn cả nhà sinh đó dùng quân của liên tới cứ bàn đó đó thì còn á mà rồi pass sinh nhà nữa thì còn cái này mà chân coi pi dương thôi chân bàn hết cứ dương mưa cả ta na để được cái này cứ dùng sự rubi cho tầm đó mà nè chân ấy cái đấy ấy bộ mối nó cứ dùng miền ấy bộ mối chứ như sầm rùa ở mó cứ dùng nó sáu mày đá tao nắng tao nói cứ sầm tao thì tao nói cứ kê bồng bay à kê mình tên sầm rùa tên á tao nói và cứ dùng ở sầm rùa thế là sao ta tao nói cứ ấy cái đấy đó ấy đó bốn nó cứ dùng mình toàn bàn à dùng mình toàn bàn à như ai bồng bay vì chỉ chỉ phát còn cái ta bàn tiền chứ bồng bay mó cứ cho bạn ấy bộ mối hay cái ta ấy bay ấy đó bốn chứ kê bồng bay vì ở sân mó hay tổng đấy cực quật thì ai xâm rùa bàn nữa này hay mà nó chân chân thuê ca xâm rùa bên mối cứ ếch cà rế xâm rùa là ếch cà rế bộ ếch bộ muối ếch bộ muối đó xâm rùa là ếch cà rế ếch bộ muối lịch cà rế ở hai ná chân sao ếch cà rế bộ muối lỡ bày ếch đó đó buồn chân cái đó bị dân xâm rùa người ta bởi dân ở tôi là môn hỏi cứ dân chập đàm kiện đi liên minh đó là bây như xâm rùa kia xâm rùa người ta rùm cho ở hai ná chân dân chập đàm mà mà chúng ta kiện đi limit chỗ mà nè chẳng như chú ấy bao giờ đã mở đỏ muối thì chúng ta lại ấy chẳng chẳng bàn mày đá bây giờ bàn đỏ muối lựa chia cà rì mình nhá ổ muối hay bấy cái ta rồi bấy ấy nó cứ dừng chú thì tới kêu bạn bấy đỏ bấy cái ta này cái ta đỏ muối mình nhá hay đỏ buồn chẳng cái đó bây giờ thưa vâng chẳng bạn hãy cứ dừng chập đam thưa vâng cả kiện đi về máu mà chắc như nó khơi chậm lại bằng việc cứ đọ pi lơ bầm pal hay là bạn đọ pi lơ bầm pal là thả muối lệ chi cà rế cứ mà muối à muối tụi bay thì sẽ nạt đọ cái đó anh chân thằng nào lệ chi cà rế cứ là lệ chi bịch chỉ miên ở hải chân bạn pì mình ra hay cái đó mấy cái bạn bay con máu của bạn đọ bay đọ bay đọ bốn cứ bạn đọ bầm pal chắc như bạn đọ pi lơ bầm pal chân lòng hạt bao dương cứ lòng hạt limit này sầm nụ cố cứ chậm lại bằng việc cứ mà đọ vì lớn lớn bằng bản chất lùm limit từng bay thay đã có tập bản mình chọn phần nắng hay sừng cầm than để tạo nên đường chúa hay sừng cầm than vì nó chỉ chúng nuôi bản than thiết đó bổn bổn từ ở nên đã cầm bổn được tìm và lo bạn được nên về cầm được nên á bản hai cái xôm chui like hai cái xôm chui share và tập nâng subscribe làm bài chạy đồng lê để càng được phép từng ở nghĩa và được phép được tạo nên hay nâng tụi bạn video thamay thamay bị chăn ở bọc nhóm phòng đà và thay chung cái đó cái xôm ọc con hai cái xôm chung phô bọn bọn nếp và lòng chọc cực nhé phòng đà và xôm ọc con xôm dùm được tìa.